صلى الله العظيم صلى الله عليه وسلم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم على من نوى به شيخنا بسير النبي وللنبي وبسير سورة الفاتحة إلى حضرة النبي إلى جميع مشايخنا ومعلمنا وولدنا ومهدنا والمتوسلنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله بخزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا والي الحسنات وقاضي الحاجات قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Halaman 3 paling bawah wa'lam sambungannya lah. Wa'lam ketahui olehmu, berarti setiap kalimat wa'lam itu ketahui sambil dipahami, itu maksudnya. Pelajaran malam Rabu terdahulu intisarinya itu satu aja, bila kita mau bertaubat jadi kekasih Tuhan. Nah itu aja yang malam satu terdahulu. Annahu idza kana laka wakilun, apabila kita atau engkau berisi seorang wakil. Arti wakil ini susuruhan. Yang wakil tersebut bertugas bagawi cakai berdagang itu menjagakan toko kita. Nah contohnya wakil ini menjaga toko ampun kita ampun toko, ini menjaga, menjual, menerima duit dan semacamnya. Dari mulai menjual, membuka toko, menjual sampai tutup, sampai menghitung duit, seluruhnya itu kita serahkan kepada wakil kita ini karena kita percaya. Nah maka si wakil ini yuhasibu nafsahu. Si wakil ini sudah menghitung-hitung bujur-bujur akan berapa pemasukan, berapa pengeluaran yang di toko tadi nih. Dihitung-hitungnya sudah. Inya seorang yang menghitung. Nya takutan nukopina tak salah tulis atau tak salah hitung, sehingga pemasukan kada sama lawan pengeluaran, total jumlahnya mencurigakan, takutannya kayak itu. Nah itu yang dimaksud yuhasibu nafsahu wa yuhaqiquha, dan inya menghitung kada sekali, bulang-bulik memikirkan tadi masuk duit berapalah jadinya wakil kita ini tadi, nah masuknya berapa, bertukar berapa tadi, dicatatnya, pembukuannya harus jelas, harus transparan jurang oyeh ini, harus akuntabel, pas sesuai lawan yang keadaan modal dan hujungan, kada ada selisih. Itu yang dimaksud yuhaqiquha. Nah maka seandainya wakil ini melaporkan keuangan ke kita, lalu kita lihat laporan yang tertulis di kertas tadi, lawan kita lihat lawan fakta bukti fisik di lapangan sesuai dan rinci benernya menulis laporannya tadi, kada ada bau-bau mencurigakan di diri si yang laporkan ke kita tadi nih. Maka bila si wakil tadi melaporkan dengan bujur-bujur dan kita tahu inya bujur-bujur menghitung dan bujur-bujur amanah lawan yang tugas yang inya jalankan tadi,
fa anta la tuhasibuhu. Biasanya kita kada menghitung lagi. Kita tahu terima beres saja berapa saldo akhir, ingat situ saja. Berapa tadi pengeluaran, berapa pemasukan, saldo akhir berapa, ujungan berapa, selesai. Ada lagi kita merinci satu-satu yang berapa orang menukar acan, berapa orang menukar gula, kita kada merinci lagi. Bos kada merinci kayak itu lagi. Kenapa? Kita menganggap wakil kita tadi sudah profesional orangnya, sudah amanah. Maka fa anta la tuhasibuhu, engkau bila bisi wakil nang kaya itu kau dipercaya inya bujur-bujur tahaqquq, bujur-bujur mahitung. Kita tuh kada menghitung lagi, kita tahu beres saja. Nah ini sini maulah misal, jadi orang ini beranalogi, maulah misal, maka kita kada lagi menghitung berapa pemasukan orang menukar gula, berapa pemasukan orang menukar acan, kada menghitung lagi. Nah kenapa kita kada menghitung? Limuhasabatihi nafsahu, karena si wakil tadi sudah menghitung dengan bujur lawan pemasukan dan pengeluaran yang ada di dirinya, di tugas dirinya tadi. Nah, ini sidin mencontohkan, langsung ulun contohkan ke orang berjaga toko supaya mudah dipaham lagi. Jadi dua kali contoh nih maksudnya. Wa in kana wakilan, seandainya si wakil kita yang menjaga akan toko kita ini ghairu muhaqqiqin li nafsihi. Si wakil ini kada bujur-bujur mahitung dengan pas. Kita lihat pembukuannya pina mencurigakan. Kita lihat barangnya habis, duitnya kadada. Nah itu yang disebut ghairu muhaqqiqin li nafsihi, kada bujur-bujur mahitung. Dan kita pengalaman bos narannya pernah jadi karyawan Jawa Bahari, jadi tahu ujar si bos tadi nih. Maka biasanya kita yang melihat keadaan susuruhan kita nang kayak itu fa anta tuhasibuhu, maka engkau seorang yang menghitung ya kada. Nah sini mencontohkan nih, kita nih bisa anak buah nih kada tapi bujur menghitung, biasanya kitanya yang menghitung ya kalau bahkan kita menghitung ini naran kita ampunnya waktu hakikoho, kada mau sekali kita menghitung. Kalau kalkulator ini dulu ambil pulang kalkulator sebutingnya, lo kopina salah nih sama kada hasilnya. Ambil pulang kalkulator itu pulang, hitung pulang, hitung secara manual pulang, tunggal butingan pulang, kada usah yang pakai kalkulator pulang. Naranya kita indah rugi, hitung terus. Nah waktu baligu fi muhasabatihi, lalu kita bujur-bujur mana hapi berapa tadi orang menukar acan, berapa habisnya gula, teliti benar tuh kita, karena kita sudah kada percaya lawan susuruhan ini. Lalu kita seorang yang berteliti. Nah fa'ala hadza itu contohnya kita lawan Tuhan. Amun kita lagi hidup di dunia kada menghisap-hisap lawan diri kita, maka Allah pun akan teliti benar menghitung lawan diri kita. Seandainya kita di dunia nih sudah bujur-bujur menghisap menghitung lawan keadaan diri kita yang cara semalam, malam Rabu semalam nggak tahu lo caranya. Isuk-isuk kamarian, pagi sore. Bila beisukan yang diganang itu sama laman tadi nah apa-apa ada acan ada gula. Contohnya tuh ya kalau ada yang bagus, nah pandang kebaikan Allah. Ada yang kada bagus, segera bertaubat, cela nafsu seorang. Karena malam kamarian kayak itu pulang yang diganang tadi yang seharian tadi. Nah itu yang disebut menghitung lawan diri kita. Berarti kita ibarat pembukuan kita ini lengkap. Setiap sehari-sehari itu ada pembukuannya dan jelas. Selesai. Bujur-bujur transparan jurang wih ini. Nah, bujur-bujur ketahuan ada yang disembunyikan. Maka Allah Ta'ala kaina di akhirat kada menghitung lagi. Karena kita sudah berdahulu menghitung dan selesai. Sama nang kayak tadi. Jadi sedih mencontohkan ini dasar bujur ya kalau pina kada mengaruh anak buah kita nih kita seorang menghitung. Jadi ujar bini kita di rumah hitung bang ya biasa nyuruh laki nih bini alih hitung juga. Lalu 2-3 kali menghitung sekalinya ketahuan ada yang kada bagusnya. Kita di akhirat kayak itu juga. Fa'ala hadza, maka atas contoh yang seperti ini nah
yang bagi laka ayyakuna amaluka kulluhu lillahi ta'ala. Hendaknya engkau apabila berisi amal ibadah di dunia seluruhnya itu wajib karena lillahi ta'ala. Karena seluruh amal bila diteliti ujung-ujungnya kada lillahi ta'ala, kada jadi beupah. Ngapa aja amal tuh? Nilai ya, jejer malaikat mana sembahyang nyawa nih. Amun kada diteliti, diterima ada upahnya, tapi mau diteliti ujung-ujungnya karena apa engkau mengerjakan sembahyang? Oh, sekalinya kada semata-mata menjunjung perintah Tuhan, kada beupah. Ya Tuhan nyawa sembahyang tadi gara-gara mintuha, ambil upahnya lo mintuha. Oh, nyawa tadi puasa gara-gara bini aja, ambil upahnya lawan bini. Oh, nyawa tadi bersedekah gara-gara supaya dipuji oleh masyarakat, ambil upahnya lawan masyarakat. Nah, maka seluruh amal bila kadar lillahi ta'ala kada beupah. Lillahi ta'ala ini dasar benar tuh, pokok benar, kawa dipadahakan bagian dari ruhnya amal. Bagian dari ruhnya amal. Jadi ruhnya amal itu dua bagian. Pertama lillahi ta'ala, kedua pandangan bujur, ya kalau memandang suhudul minnah itu nah. Nah, jelasin itulah. Jadi amal ibadah tadi bila kita berbuat baik kita teliti. Kenapa kita menggawin itu? Nah, meneliti inilah yang disebut mahisab lawan amal ibadah kita saurang. Wala tara, dan janganlah engkau beranggapan. Janganlah engkau beranggapan annaka taf'alu fi'lan, bahwasannya engkau membuat satu amalan. Apakah amalannya? Fi'lan itu isim nakirah, berarti amalan apa aja. Jangan kita beranggapan wallahu ta'ala la yuhasibuka, Allah kaina kada menghitung. Jangan sampai kita beranggapan yang kayak itu. Kita menggawi amalan biar beludah aja di hadapan orang, beludah. Karena kebiasaan, hati-hati itu, beludah itu termasuk amalan sebenarnya. Jangan sembarang, karena itu kena dihisab Tuhan. Jangan engkau beranggapan bahwa sebuah perbuatan yang engkau kerjakan itu Allah kada menghitung. Nah, tuh kalau kita beranggapan yang kayak itu salah benar. Apalagi kita kaji ilmu yang salah. Ujar perguruannya nyawa yang belajar malam ini sama laman kada apa lagi, nyawa kena masuk surga kada berhisab. Lalu tamakan pandir guru tadi, kada sembahyang lagi, kada berhisab. Nah, padahal wala tara, jangan engkau beranggapan. Wala yuhaqikuka, dan jangan pula engkau beranggapan bahwa Allah selain mahisab membulik-buliki lawan hisapan itu. Imbah sekali, nah selamat aja kita. Ada ketahuan salahnya, usah aja dibuliki pulang. Nah, itu tuh yuhaqikuha tuh memantapakan hitungan. Emang kada Allah bang, malaikat nih ampun gawian. Cuma hakikatnya ya Allah juga. Nah, jadi amun kita sudah berpikir bahwa aku cagar orang hitung, cagar dihisap orang, dan hisapnya cagar detail. Nah, maka kita wayah ini ay berdahulu menghisap. Amun kita detail pembukuan bagus, rapi, dan kada mesti pembukuan itu harus bagus barataan. Kada mesti. Ada kalanya kada bagus. Cakai ibarat berdagang itu ada kalanya rugi, ada apa-apa. Yang penting jelas pembukuannya. Nang kayak amal kita hari-hari, apabila gawian kita baik, pujilah Allah. Apabila gawian kita baik, cacilah nafsu kita dan segera bertaubat. Selesai sudah pembukuan tuh. Nah, ini amalan yang paling mu'tamad kada berhisab. Jadi amalan yang paling mu'tamad, yang paling diperpegangi, hendak masuk surga kada berhisab, napa aja? Napa? Ya, mahisab diri seorang berdahulu. Contohnya yang kayak kita besi susuruhan tadi. Kita tahu aja menghisap seorang dan bujur menghisapnya, bapak ampun toko menghisap lagi.
Wa idza waqa'a minal 'abdi dzambun. Nah, sambungannya. Apabila terjadi di diri seorang hamba sebuah pekerjaan dosa. Nah, apakah dosanya? Waqa'a ma'ahu dzulmatun. Waktu itu pun bertitik hitam di hatinya. Nah, waqa'a ma'ahu dzulmatun. Lalu ada titik hitam di hati. Titik hitam itu gelap, kadap. Terjadilah di hatinya kadap. Nah, kadap itu kenapa? Titik hitam itu. Satu titik hitam. Bila kita menggawi maksiat. 10 kali maksiat, 10 kali titik hitam. Berarti gelap di atas gelap. Di atas gelap, di atas gelap, di atas gelap. Ini amun kita kadang menghisap diri kita berdahulu. Hari-hari tadi. Nah, dilihatakan gelap, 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 dilihatakan. Nah, yang bisa nangka ini nih, pamisalul ma'siyati kanar. Maka contohnya maksiat itu seperti api. Maksiat yang kita gawi ini seperti api. Wadzulmatu dukhanuha. Dan gelap atau titik hitam itu seperti asapnya. Nah, sini mencontohkan pulang ya, kalau supaya kita nih paham. Karena contoh ini memudahkan paham. Kaman awqada fi baitin 70 sanatan. Seandainya orang menyalakan api di sebuah rumah. Dalam sebuah ruangan atau gudang, di situ dinyalakan api, tentu bakukos. Selama apa? 70 sanatan, 70 tahun. 70 tahun menyalakan api di rumah. Ala tarah, apakah engkau tidak melihat keadaan rumah tersebut? Yaswaddu, menghitam dalam rumah tadi. Ya ada. Coba kita pian membahari panglamun orang berjual nasi kuning apa yang bakayu bermasaknya tuh. Mun ini kan kada ada asapnya ya, kalau pakai kompor anu pang yang otomatis. Amun yang bahari pian masuk ke atas hirang no. Ya kalau yang kisah bahari pang zaman milenialnya udah kada tahu no nih. Hirang dapur gin hirang, apa yang atap-atap nih hirang. Kenapa? Berumuran memasak pakai kayu hirang ini nah dapur tuh. Sini mencontohkan kejadian yang terjadi di masa itu. Nah, ala tarah yaswaddu. Apakah engkau tidak melihat ruangan itu akan menjadi hitam, hirang 70 tahun. Kadzalikal qalbu yaswaddu bil ma'siyati. Seperti itu juga sebuah hati akan menghitam dengan sebab maksiat yang dikerjakan. Nah. Tapi ini tadi jangan catatan kada menghisap tadi lah. Nah, amun kita dihisap tadi kada apa-apa. Kada sampat hitam tuh jadi gelap, kada sampat dihapus. Yang pagi pikirakan kayak semalam, karena kamarian pikirakan pulang kayak tadi. Tatamu kebaikan puji Tuhan, tatamu kejahatan caci nafsu seorang bertaubat. Nah, ini hitam tadi diganti Tuhan menjadi nur, menjadi kebaikan. Fala yatahharu, itu tuh salah titiknya dihapus. To fala yatahharu, bukan yadhharu, tapi yatahharu. Maka tidak akan pernah suci hati tersebut illa bitaubati ilallah, kecuali dengan bertaubat kepada Allah. Jadi membersihi hati yang hirang tadi kada kawa kecuali hanya dengan bertaubat. Kada kawa ingat bauduh aja, itu dosa halus. Tapi dosa halus juga mentaran caki, kada kawa juga dibawa bauduh aja, harus bertaubat juga. Sebab dosa halus ini bila dianggap remeh, bagaimana? Pasara adzillu, kehinaan. Jadilah kehinaan, wadzulmatu, dan kegelapan, wal hijabu, dan tahijab, tadinding. Jadi biasanya orang yang dihinakan Tuhan itu maksud jillun itu nah. Orang yang dihinakan Tuhan, bukti Tuhan menghinakan, kita enggan bertaubat. Itu Tuhan menghinakan. Kita asik bermaksiat dan rasa rami, enggan bertaubat, itu bukti Tuhan menghinakan. Pasarat jillu.
Dan wadzulmatu, maksiat tadi menghasilkan hitam. Hitam hitupang menghasilkan apa? Menghasilkan wal hijabu, dan hijab. Nah, jadi dihina akan Tuhan lalu hati hirang. Karena hati hirang lalu tahijab. Ini 3 tahapan narannya. Fasarat dhillu wadzulmatu wal hijabu mukharanatan lil ma'siyati. Itu disertakan bagi orang yang mengerjakan maksiat. Jadi orang mengerjakan maksiat itu kada keluar dari 3 macam ini. Orang nih menggawi maksiat kada mau bertaubat. Di dirinya nih tuh ada 3 macam ini. Kada mau terpisah aja kita. Mukharanatan tuh artinya ada di dirinya. Apa? Dihina akan Tuhan. 1. Yang kedua, hatinya hitam, gelap. Yang ketiga, tadinding melihat kebesaran Allah. Kita nih siang kada usah bermaksiat, bapandir yang sia-sia aja, kada jadi bares kada, jadi pahala kada, jadi duit kada. Apalagi bermaksiat, malamnya pian biar 5 buting alarm dipasang, hendak bangun tahajud nih kisahnya nih. Kada tahajud nahan mun tahajud kada. Bah bangun matiin nahan, bah mati guring pulang. Kenapa? Ya itu bang tadi. Kada kawa ditaubati dulu. Allah kada membiarkan seseorang yang belum bertaubat duduk di hadratnya. Kenapa? Orang yang duduk di hadratnya adalah kekasihnya. Orang yang belum bertaubat belum jadi kekasihnya. Kada boleh masuk dulu. Itulah perumpamaan kenapa kita kada sanggup bangun. Bangun tuh sambut kayak bakami nahan. Mami pulang banyak. Nah. Faidza tubta ilallah, apabila engkau mau bertaubat, tubta fi'il madi, artinya bujur-bujur bertaubat. Situ saini. Zalat atharul dzunub, maka terhapuslah, hilanglah, lenyaplah bakas-bakas dosa di hati. Gelap hilang, dihina akan Tuhan ampih, tahijab pun ampih. Jadi dosa itu membawa 3 bala di diri kita. Yang 3 bala ini berbahaya. Pertama, dihina akan Tuhan. Kedua, hati kadap. Ciri hati kadap, nah, hendak tahu. Pamusangan. Itu ciri hati kadap. Arti pamusangan itu, kada tapi sipelir aja perkaranya, nyanyuk. Penyanyukan kita. Pemaukan. Kada kuasa sedikit, hendak menampiling. Nah, itu kadap hatinya. Wal hijabu, dan tadinding. Nah, 3 macam itu. Jadi dosa menghasilkan 3 macam itu. Wala yadkhulu, ini paragraf bahasana. Wala yadkhulu alaika al-ihmalu, dan tidak terjadi di dirimu lambat bertaubat atau enggan bertaubat. Ihmal itu enggan bertaubat. Pakai kain aja kita. Tidak akan terjadi di diri kita, di diri engkau, bakal kaina bertaubat, illa kecuali ada sebabnya. Kenapa kita bakal kaina bertaubat? Oh, biihmalika an mutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena kita memang marimihakan lawan jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita menganggap biasa. Nengaran mengikut Nabi itu kita anggap biasa. Saban tahun mengadakan acara maulid, cuma biasa-biasa. Padahal acara-acara maulid itu dirayakan supaya kita sadar bahwa ternyata hidup ini perlu mengikut kepada Rasulullah. Itu tujuan kita mengadakan acara maulid. Supaya kita ini mau mengikut kepada Rasulullah. Rasulullah sudah menghuluakan sehari samalaman sidin 70 kali paling sedikit minta ampun lawan Tuhan, padahal kada berdosa. Tapi kita yang berdosa banyak ini lalai lawan mencontoh Rasulullah. Karena lalai kada tak perhatiakan, maka lalai juga kita bertaubat.
Wala tahsulu, padahal jasidin tidak pernah terjadi laka di diri engkau, tidak pernah engkau mendapatkan ar-rif'atu, kemuliaan indallah, di sisi Allah. Kita ini kadang mungkin dimuliakan Tuhan. Wala tahsulu laka rif'ah indallah. Rif'atu itu fa'ilnya, tahsulu fi'ilnya. Kadang mungkin Allah memuliakan kita. Lah, illa bimutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali kita bila sudah mutaba'ah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lihati orang-orang yang dimuliakan Tuhan tuh, yang mulia-mulia. Kenapa sampai mulia nangka itu? Memang mereka itu bujur mutaba'ah kepada Nabi. Bujur mutaba'ah kepada Nabi. Jadi orang yang kadang mau mengikut Rasulullah, cagar dihinakan Tuhan. Wal mutaba'atu lahu alaihi salatu wasalam, dan bermula mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kismain, ada dua bagian. Nah, tulisi di bawah wal mutaba'atu lahu, mengikut kepada Rasulullah secara zahir. Mengikut kepada Rasulullah secara zahir, di bawah mutaba'ah itu nah tulisi zahiran alaihi salatu wasalam ala kismaini. Jadi kita mengikut Rasulullah secara zahir terbagi dua. Ada kita mendengar doa di tebal atas, warzuqna kamalal mutaba'ah lahu zahiran wa batinan. Nah, zahiran itu nah mengikut Rasulullahnya terbagi dua. Pertama, jaliyatin, secara nampak terang-terangan. Yang kedua, khafiyatin, samar kada kelihatan. Nah, jadi yang zahir yang kita ikuti di sisi Rasulullah itu ada dua, ada yang terang-terangan, ada yang kada kelihatan, samar. Fal jaliyatu, maka bermula yang dimaksud dengan mengikut kepada Rasulullah secara terang-terangan, kelihatan oleh mata, qaus salati, seperti sembahyang, salat, wasyami, puasa, wazakati, sampai haul, sampai nisab, berzakat, wal haji, ada kemampuan, ada duit, naik haji, wal jihadi, ada kekuatan, ada kemauan, umpat jihad. Ini jihadnya mun musim berperang. Katakan dah, jangan asal jihad-jihad aja timbul memasang bom kena di manakah? Lain jihadnya. Ujar Rasulullah, kita sudah selesai dari jihad yang kecil, kita kembali kepada jihad yang besar. Nabi bepadah, apa jihad besarnya itu? Melawan hawa nafsu seorang. Yang beribadah katuju dipuji itu nak dilawan. Yang pamalar itu nak dilawan. Yang penyarikan itu dilawan, itu jihad akbar. Ada yang maulah bom bang. Kecuali di wilayah peperangan yang di situ umat Islam diperangi oleh orang kafir. Nah, hanyar di situ berjihad. Amun kita Pancasila Indonesia Merdeka Bhinneka Tunggal Ika, aman, tentram, sentosa, damai, raharjo. Itu kan ada urusan jihad nih toh. Wa gairi dalika, dan banyak lagi yang kita disuruh mengumpati Rasulullah. Rasulullah sembahyang, kita sembahyang. Rasulullah puasa, kita puasa. Nah, itu kelihatan oleh mata. Wal khafiyah, dan yang samar bang, yang kada kelihatan oleh mata. Nah, ini kada kelihatan oleh mata, tapi karasaan. Kenapa karasaan? Kita beruh bang, karasaan anta ataqida al-jam'a fi salatika. Anta ataqida, bahwa engkau meyakini. Yakin ini bisa juga diartikan memahami, bisa juga diartikan menyadari. Al-jam'a, apa arti al-jam'a? Fi salatika suhudul minnah, bahwa engkau menyadari
di dalam sembahyangmu ternyata di situ ada nikmat Tuhan, ada kebaikan Tuhan. Jadi jam'an di situ kebaikan Allah waktu kita menggawi ibadah. Apabila kita memandang waktu beribadah itu akan kebaikan Allah, hakikatnya kita sahadrat dengan Allah, tak kumpul dengan Tuhan. Itu yang dimaksud al-jam'a. Tapi mukhalafah lil hawadis. Subhanallah, maha suci Allah bertempat. Bukan berarti kita berkumpul kayak betatai, timbul yang membaca dua salamat kayak itu orang Tuhan kada. Maksudnya ini kita memandang kebaikan Tuhan waktu sembahyang, hakikatnya kita berada di istana Allah. Nah, orang berada di istana siapa? Istana Allah. Al-jam'a tak kumpul naranya. Itu maksud al-jam'a itu tak kumpul. Tak kumpul lawan siapa? Lawan Tuhan. Kayak pacara tak kumpul. Nah, siapa yang dipandang waktu itu? Kalau kita memandang kebaikan kita waktu sembahyang, ini orang yang berada terusir dari istana Tuhan. Kada tak kumpul naranya. Nah, waktu kita tuh memandang kebaikan Tuhan waktu sembahyang, adalah orang tahu. Kada ada yang tahunya loh. Bertahan timpi bertahan. Kada ada yang tahunya. Nah, maka disebut khofiyah, samar narannya. Wat tadabbura, fi qiraatika. Wat tadabbura. Jadi tadabbur itu memikirkan maksud yang kita baca. Minimal tadabbur memikirkan arti yang kita baca. Itu minimal. Misalnya bismillah dengan nama Allah. Nah, itu paling rendah tadabbur. Ar-Rahman yang maha pengasih. Memikirkan arti. Itu derajat paling rendah tadabbur. Yang paling tinggi tadabbur itu kita memikirkan maksud. Kenapa ada kalimat bismillah itu? Nah, karena setiap kata punya makna. Setiap kata punya tujuan. Maulah orang berpandir kada bertujuan, meigau. Ya kalau atau tadabbur naranya. Nah, sekurang-kurangnya kita memahami maksudnya, memahami artinya aja kita. Pikiraatika pada bacaan engkau. Nah, Allahu Akbar, sadar kita membesarkan Allah. Maksudnya, itu maksud naranya. Kalau orang yang memikirkan arti, Allah maha besar aja. Ingat situ aja. Tapi menurut tahu dimaksud, kita ini disuruh membesarkan Tuhan. Nah, ini contoh yang samar. Lah, faida fa'alta ta'ata, apabila engkau memperbuat sebuah ketaatan, kas-salati, seperti sembahyang, wal qiraati, dan bacaan, membaca Quran misalnya, walam tajid fiha jam'an wala tadabburan, sedangkan engkau tidak menemui di dalam ibadah tadi suhudul minnah atau hudurul qalbi, hadir hati bersama Tuhan. Jam'an tu na artikan aja hudurul qalbi aja gitu, nyaman sedikit memaham. Wala tadabburan, dan kita kada paham maksudnya ninto, kada memikirkan maksud yang kita gawin ini. Nah, fa'lam, maka ketahuilah olehmu, annabika maradan batinan, maka di dalam diri engkau, di hati engkau sebenarnya adalah ada sebuah penyakit yang tersembunyi. Bahasa sederhana kayak ini. Nah, bila kita tuh sembahyang lah, kada kawa kita tadabbur, kada kawa kita hudur, berarti di hati kita berpenyakit. Apa penyakitnya yang tersembunyi? Marad dan batinan, min kibrin, mungkin ada sombong, au ujubin, atau menganggap diri bisi kelebihan, merasa lebih istimewa dari orang, au ghairi jarika, atau yang lain-lain, contohnya iri dengki, menyimpan permusuhan. Itu penyakit berataan tuh, sarik lawan sesama muslim, yang disariki min tuha misalnya Allah. Nah, penyakit tuh ada di diri kita. Penyakit itu kada kawa kita tuh bujur-bujur hudurul qalbi waktu beribadah, dan kada kawa tadabbur waktu beribadah. Nah, apa dalilnya? Badalil sidin kada gampang-gampang. Qala Allah Ta'ala,
sa'asrifu an ayati alladzina yatakabbaruna fil ardi bighairil haqq. Ujar Allah Ta'ala, aku paling dari melihat akan kebaikanku orang-orang yang takabur di muka bumi dengan cara yang kada bujur. Memang ada pang takabur yang disuruh. Ini kada disuruh takabur. Jadi orang yang sombong hasil melihat dirinya bisa kelebihan. Nah, orang yang kaya ini ditutup Tuhan mata hatinya dari melihat akan kebesaran Allah tadi. Nah, ini maksudnya. Fayakunu misaluka, maka contohnya seumpamanya engkau terjadi di diri engkau kal mahmumi, demam, sakit panas nih. Orang tuh sakit panas, demam, alladzi yajidu fi famihi sukhara murran. Inya maandakai di muntungnya gula, tapi rasa pahit. Orang tuh garing, diandaknya gula, bisa sindok. Gula tuh manis, tapi bagi orang yang garing rasa pahit. Itu contoh yang dimuntung aja tuh. Kayak itu juga hati kita. Padahal berhadapan lawan Tuhan kada melihat. Nyata benar kebaikan Tuhan nampak kada melihat. Kenapa? Hatinya bapak penyakit garing ya kita. Garing narennya. Kenapa disebut garing bapak penyakit? Itu tadi penyakitnya. Isya sudah. Setengah jam lagi. Bal ma'siyatu ma'adzuri wal iftikhari khairun min ta'at ma'al izzi wal istikbari. Dan berbulan maksiat tapi ada perasaan hina dan perasaan kecepatan ya. Nah, wallahu alam disitukin lah. Nggih, tanggungnya kalau ini saparaget lagi menurun cepat pian pulang enggak? Abut ya kena. Kita baca roti pelatos dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب الشيخ علي بن عبد الله برسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفرعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن يا الله بها غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة لروح سيدنا وحبيبنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته